Ku xava no xavisiwa ka vatlangi eka bolo ya milenge ka tiligi to hambanahambana laha misaveni ku yisa emahlweni ku nga se fika siku ro pfala hi Musumbhunuko. Swipano swa PSL naswona a swi salangi endzhaku. Namuntlha hi na muhleri wa hina wa mahungu ya mitlangu ku nga Nyiko Sithole ku va a hi hlamusela hi vuenti ku ri mayelana no fambafamba ka vatlangi eka PSL eka nkarhi wa nguva exikarhi. Ri perile Nyiko. Xipano xa Mamelodi Sundowns xi tivise leswaku xi ta va xi xave Surprise Ralani. U nga hi byela yini hi mutlangi loyiwani? Ri perile ka n'wina xikan'we na valanguti va vona kule. Xipano xa Sundowns vhele xi tsarise Surprise Ralani khale ngopfu tanihi mutlangi loyi va tsakelaka ku n'wi vona tata pfuna xipano lexiya. Kambe munhu a nga vula ku xipano xa Sundowns to boheka ngopfu ku kuma vatlangi vo fana na hi langute na malembe yakwe. Hikokwalaho ku va na vatlangi vo tala swinene va tshamaka ebenceni hi nga tivi ku vadzaberi vona va nga va langute yini loko va vona leyiwani. Munhu loyi a tlanga kahle swinene ka xipano xa Cape Town City FC. Na kokwalaho ka Mamelodi Sundowns tanihileswi a nga mutlangi wa kahle loko ku va nkarhi wa ku va raha na ntshembo leswaku ntokoto wa ku ta n'wi pfuna ku hetelela va tirha kahle ka xipano lexi. Ni twa vulavula hi malembe ya yena mi ku loko hi langute malembe ma yena u na 34 wa malembe, swi nga va swi vula yini? Swi na xiave xo karhi ka ntlangu wa bolo loko munhu a ri na malembe malawa? Swi na xiave xikulukumba swinene. Hi minkama yo tala ka ntlangu wa bolo ya hina loko wo za u fikisa malembe yo ringana 31 ngopfungopfu kwala Afrika-Dzonga hakanyingi kontraka leyi nyikaka yi va ya malembe yo vonakanyana u kuma va ku nyika leswiya swa ku va ku va lembe rin'we. Se loko u fikisa malembe lawaya loko ya kuma kontraka ya kahle leyi u fanele ya nga yi sayina ka Sundowns ni nga ku kahle kahle swi ya tirha ngopfu yena Ralani loko a ya ka Sundowns hikokwalaho na malembe ya ku tlanga ntlangu wa bolo ya ri karhi ya fika makumu na wona. So kahle kahle mthetho wa kona loko se fika kwala mhaka wa 34 a swi karhi swi hela swa ntlangu wa bolo. Hi yo mhaka ni vula ku ri vadzaberi va nga va vona swonge va nga ha va ku ka xipano xa Mamelodi Sundowns va nga na ntshembo ku ta va nyika pfuna. Sundowns yi languteka yi ri na torha swinene, ha swi vona na sweswi va le ku laveni ka mutlangi wa SuperSport United Tebogo Mokoena hi mahlongati. Swi tikomba ingaku i vanhu lava va nga tiyimisela swinene eka nguva leyiwani. Mi nga ku yini hi sweswo? Swi ya vula yini ka PSL ka mitlangu leyi nga ta va kona? Mamelodi Sundowns a va se tshama va miyela loko fasitere ri pfula. Loko ri pfula i xipano lexi yimayimaka swinene tlhelo ro kuma vatlangi. Sweswiwani swi tikomba ingaku na mhaka ya Tebogo Mokoena mutlangi wa xipano xa rixaka loyi na yena ingaku swi ta swi karhi swi hetiseka swa yena na Mamelodi Sundowns tanihileswi tolo mahungu a karhi a fambafamba ya kombisa leswaku yena na xipano xa Mamelodi Sundowns se va twananile hi mayelana na ku va va endla vuxaka bya malembe yo ringana 4 a ri eka xipano lexiya. Kambe leswi nga swi byela ku ri xipano xa Mamelodi Sundowns xa ha ya mahlweni na ku kuma vatlangi lava xi tsakelaka ku va vona va pfuna leswaku xi tirha kahle kwala kaya xikan'we na le Afrika. Xipano lexi tlangaka kahle ntsena laha kaya na le Afrika va leswaku xi hetelela xi va xi tirha kahle swinene. I mhaka leyi ni nga vulaka ya vava ka swipano swa laha kaya ngopfungopfu swipano sweswikulu swo fana na Kaizer Chiefs na xipano xa Orlando Pirates. Tinguva ti hlayile va nga ri ku wineni ka nchumu ngopfungopfu loko swi fika kwala ka league. Sundowns yi kha yi endla hi ku rhandza eka league. Leswi swi va xikombiso nakambe xa ku va ha ta ya mahlweni na swilo sweswo loko va tlhela va hetelela va kota ku va fikela ku va teka mujana loyi. Hi khensile swinene. I muteki wa mahungu, ni nga vula leswaku i muhaxi wa mahungu ya mitlangu eka MLFM i Nyiko Sithole.